Bonzour tou lemonn. Bonzour tou bann oditer de La Route du Cœur. Zordi, apre boukou refleksion ek tou bann koleg de la Heart Foundation, e nou'nn deside pou adres zot dan sa kad koronaviris la, dan sa kad COVID-19, ki pe afekte nou pei, ki pe afekte lemonn antie e ki pe fer enn vre ravaz. Nou'nn deside pou koze parski, kouma zot kone, koronaviris, li afekte boukou, sirtou bann pasian ki kardiak, bann pasian ipertandi, bann pasian diabetik. Se sa bann pasian la kot koronaviris la vinn enn vre maladi e malerezman kot ka ena dese. Bann personn aze, personn kardiak, personn ipertandi, personn ki ena diabet, personn ki ena insifizans renal, bann personn ki ena bann maladi iminiter, bann personn ki fer dializ, sa bann personn la, zot pli a risk, bann personn ki ena kanser, sa bann personn la, zot pli a risk. Se inpe dan sa loptik la ki nou finn deside pou donn zot bann konsey, pou gete ki nou kapav fer, nou, de nou kote. Nou kone ki gouvernman pe fer boukou travay, nou kone Minister Lasante pe fer boukou travay. Kouma nou kapav ed enn tigit, kouma nou kapav ed zot pou konpran sa maladi la, e kouma nou kapav fer? Pou nou kapav ed zot, nou koumans par le debi. Anou konpran ki sa vedir koronaviris. Anou konpran sa viris la. Viris la, li enn ti viris malin. Li enn ti viris malin, me selman nou pe koumans dekouver so bann defo. Li enn viris malin, li enn viris agresif. Ki sa vedir agresif? Agresif, sa vedir li'nn la pou fer dega mem. De de fason. Premierman, so kontaziozite. Kontaziozite vedir ki vites li transmet enn lot dimoun. Ki vites li ale. Li al bien, bien vit. Sa viris la, li pli kontazie ki bann lezot viris. Viris lagrip, viris Ebola, viris, tou kalite viris, sa viris la, li pli kontazie. Li al pli vit, li al pli vit. Dezieman, so gravite. So gravite, li vre, li koz plis mortalite. Me si zot get bien, ziska prezan, pa plis sa gran mortalite la. Mo donn zot bann sif. Enn viris lagrip, normalman, li fer apepre 0,1%. Sannla, li lor 3, 4, 5%. Li vre, li boukou plis. Malerezman, li afekte sirtou nou bann dimoun dan laz, bann dimoun aze. Donk, li enn viris agresif, li enn viris kontazie. Sa, zot bizin konpran. Ki so bann defo sa viris la? Li enn viris lour. Li enn viris ki pa lwin. Li lour, li tom anplas. Zot konpran? Mo explik zot. Enn viris lagrip, li enn viris, li leze. Si dan lasam la, ena enn dimoun ki ena lagrip, ti mama, dan tou sa lasam la, partou, viris lagrip la pou fini ale. Me sa viris la, li, telman li lour, li pa al plis ki 1 met. Admeton mwa ti ena sa viris la. Mo pe koze, li pa pou al plis ki 1 met, li. Li pou res lamem la. Li pa pou al plis ki 1 met. Zot bizin konn de trwa zafer. Sa viris la, li pa dan ler. Mo trouv boukou dimoun met mask. Me viris la, li pa dan ler, li. Ki zot krwar zot pou respir viris la? Li pa vre. Li pa vre ditou. Viris pa dan ler. Pena viris la. Si ti kapav ena viris isi la, dizon mo ti ena viris, admeton dan lasam la, si ti pou ena viris, kot viris la ti pou ete la? Viris la ti pou ete letan mo pe koze, viris la sorti, letan mo pe touse, viris la sorti, letan mo pe eternie, viris la sorti. E viris la, kot li pou ale pli lwin? Li pou res lor sa latab la. 1 met, 1 met la, 1 met la, 1 met la. Laba pa pou ena viris, laba pa pou ena viris, dan ler pa pou ena viris. Kouma viris la sorti, li telman lour, li tonbe. Li pli lour ki bann lezot viris ki nou kone. Li viris la, li pli gro, li pli lour ki bann lezot. Me li pa dan ler laba la, li. Donk, si, bon, taler nou vinn lor zistwar mask. Taler nou vinn lor zistwar. Donk, nou konpran sa viris la. Sa viris la, li enn viris kontazie, li enn viris agresif, li enn viris lour. Nou pe konpran li la. Kouma ou pou gagn sa viris la? Kouma ou pou gagn sa viris la? Ou pou gagn sa viris la, letan enn dimoun ki ena viris la, li pe koze, li pe touse, li pe eternie. Ou respir li, li rant dan ou lekor. Sa se enn fason. Li pa telman sa fason la. Parski letan enn dimoun pe touse, ou pou bat karte, ou pou ale, ou pa pou res la, ou pou ale. Sa se enn fason. Enn deziem fason, ki dapre mwa pli sibtil, taler la mo dir ou viris la lour. Enn dimoun ena viris la, li'nn touse, bann poustiyon inn sorti depi dan so labous, inn tom lor sa latab la, inn ale li. Ou vini, ou pas ou lame, ou gagn viris la. Ou konpran kouma ou gagn viris la? Se sa fason la. Lakoz sa, anou gete ki dekoul de sa la. Nou dir zot, lav zot lame souvan. Lav zot lame sak lertan. Letan zot lav zot lame, zot lav zot lame pandan 20 segonn, 30 segonn. Pa vit vit, 20 segonn, 30 segonn, lav lame. Ar ki pou lav lame? Ah, bizin antiseptik, pa ditou. Ek savon li ase, papa. Sa viris la, enn viris, li mor ek savon. Mo dir ou, nou pou konn so defo la. Nou konn li lour, nou konn so deziem defo, ek savon li ale. Ou lav ou lame ek savon, 20 segonn, 30 segonn, li ale. Li ale. Pena traka la. Lav zot lame souvan. Sak kout, mo al tous sa la. Mo lav mo lame. Mo lav mo lame. Right. Viris la ena enn lot malin li. Mo pou dir malin, inkonvenyan, malin, inkonvenyan. Viris la ena enn malin li. Letan li tom lor sa latab la, li pa mor deswit. Mo donn zot bann ler, bann letan. Dan ou lame, li reste 10 minit. 10 minit li res dan ou lame. Lor sa latab la, li res 5 er-tan. Lor sa linz la, li res 6 er-tan, 7 er-tan. Lor enn metal, sa pli danzere, li res 12 er-tan. Lor enn metal, li res 12 er-tan. Lakoz sa, lor enn telefonn, li reste. Lor enn portab, li reste. Li reste. Lor enn klavie, li reste. Lor enn take, ou alim take, ou rant dan ou lakaz, li reste. Donk, zot bizin konn tousala, pou zot konpran ki mo pou dir zot apre. Viris lour, li pa plis ki 1 met, li pa dan ler, li pa dan ler, li res lor latab, li res lor papie, li res lor linz, li res lor metal. Taler nou pou gete, si nou konn tousala, ki bann prekosion nou bizin fer. Viris la, mo dir ou, ou gagn li, letan, kouma li pou rant dan ou lekor? Kouma li pou rant dan ou lekor? Ki li pou rantre la? Li pou rantre la? Non. Li pou rant dan latet? Non. Li pou rant dan lipie? Non. Li rant dan ou lekor de trwa fason. Par ou labous, par ou nene, par ou lizie. Apar sa, pena okenn sime. Li pa pou rant dan ou lekor. Prinsipalman par ou labous, akseswarman par, dizon, 90 poursan par labous, 5 poursan par nene, 5 poursan par lizie. Pena lot fason pou li rantre. Pli gran fason pou li rantre, pa telman ler, sipa enn dimoun pe touse, non. Pli gran fason pou li rantre, ou tous li la lor latab, ou met ou lame dan ou labous, ou met ou ledwa dan ou labous, ou grat ou zorey, ou grat ou nene, ou grat ou lizie, viris la rantre. Sa se pli gran mod de kontaminasion. Apar sa, pena nanye. Si ou pran labitid, kouma ou leve, ou pa nek tous tous labous, tous tous nene, tous tous lizie. Si ou aprann disiplinn, ou pa pou gagn li. Li extra inportan pou zot konpran sa. Seki so danzere sa, lot lavantaz, lot malignite sa viris la, li kapav mo pe koz ar ou, mo pe touse, mo pena lafiev, mo pena nanye. Kapav mo ena viris la. Samem nou apel sa period dinkibasion. Period dinkibasion ve dir enn parti period kot ou ena viris la, li pa manifeste. Li ar ou li viris la, me ou pa montre okenn sign. E sa viris la, li enn de bann pli malin ki ena. Li res inkibasion 14 zour. Lagrip res inkibasion 2 a 4 zour. Bann lezot viris res inkibasion 1 zour. Obout 2 a 4 zour, boug la koumans touse, li koumans gagn lafiev, li res so lakaz, li disparet, ou pa zwenn li. Me sannla, dimoun pe sirkile, 14 zour viris la ar li, li pa kone. Lakoz sa, nou gard dan karantenn 14 zour. Si dan 14 zour, pa'nn manifeste, pa'nn gagn lafiev, pa'nn gagn nanye, nou dir boug la pena viris, al to lakaz. Donk, zot konpran kifer karantenn 14 zour. Se akoz sa rezon la. Donk, li enn viris ki agresif, ki kontazie, ki lour, ki ena enn period dinkibasion de 14 zour. Li enn viris ki pa existe dan ler, li enn viris ki ou pou gagn li si ou an kontak ek enn lot dimoun ki pe touse, ki pe koze, ki pe eternie, ou sa viris la, letan inn touse, ou'nn respir li, ou sa inn tom lor enn latab, lor enn landrwa, ou'nn trap li, ou'nn grat ou nene, ou'nn grat ou labous, ou'nn grat ou lizie, lor ou telefonn, li rant ar ou. Ala kouma sa viris la, li vinn ar ou. Donk, li extra inportan pou zot konpran. Anou get inpe ki nou bann kamarad Morisien pe fer. Zot al dan sipermarse par dizenn, par santenn. Zot an kontak enn ar lot. Zot linz tous enn lot linz. Zot pre-pre koumsa. Kouma boug la pe touse, ou pe respir tou. Boug la pe trap sa kadi la la, ou galoupe, ou pran kadi la, ou krwar pa pou ena lot kadi ou. E si boug la ti ena viris la dan so lame, inn touse dan so lame, inn trap kadi la, ou vini, ou trap sa. Ou tase. Nou pena disiplinn, bann kamarad. Nou pena disiplinn. Ki ou krwar, manze pou fini dan sipermarse? Ki ou krwar, dipin pou fini? Si nou ti al kouma minister pe dir nou, gouvernman pe dir nou, in a staggered way, nou evit regroupman, nou evit sa, nou pa pou gagn viris la. Mo donn zot enn ka de figir. Admeton, pandan 14 zour, tou dimoun res dan zot lakaz mem. Tou dimoun. Pa koze, pa nanye apar WhatsApp, apar telefonn. Nou res dan nou, viris la pa mor? Parski letan li res lor latab la, ki ou krwar, li pou kontign viv li? 5 er tan, inn kapout li. Lor plim la, 12 er tan, inn kapout li. Be kot, li bizin gagn lekor imin pou li viv. Li bizin gagn manze. Kot li pou gagn manze? Li rant dan ou lekor. E mo'nn explik ou kouma li pou rant dan ou lekor. Donk, nou ki kouyon la, nou ki bet, nou ki pe donn li manze, kifer gouvernman pe dir zot pa fer cluster, pa fer gathering? Parski viris la, li kouma lipou. Ou kone, bann zanfan gagn lipou, enn sot dan lot, li parey, li plis ki sa. Lipou sa, lwin. Me sa la, boukou, boukou plis ki sa. Ou tous ou kamarad, ou pa kone ou linz inn tous sa, ou plim inn tous sa, ou portab inn tous sa, ou'nn al lakaz, ou amenn sa la viris la dan ou lakaz. Evit sa, bann frer. E taler mo vini osi, kifer li inportan pa fer gathering. Mo pe explik zot la fiziopatolozi di viris. Mo pe explik zot sa bann karakteristik bann viris la, pou nou konpran li, pou nou konpran bann mezir ki nou pe dir zot fer. Mo'nn fini dir zot tou seki mo'nn lir, mwa, mo enn spesialis leker, tou seki mo pe dir zot, se mo bann koleg inn dir mwa, seki mo'nn lir, se boukou mo'nn lir, mo'nn lir boukou, boukou sa bann dernie tan la, lor la, de tou bann pei, mo'nn aprann boukou zafer lor sa viris la. Donk, mo'nn explik zot li kontazie, mo'nn explik zot li agresif, mo'nn explik zot li lour, mo'nn explik zot li pa dan ler, mo'nn explik zot kouma fasilman zot atrap li, zot atrap enn kiksoz ki ena viris lor la, zot amenn zot lakaz, lor pwagne laport. Viris la viv. Viris la viv lor pwagne laport. Right. Viris la, li vinn dan ou lekor. Kot li pou ale? Ki li fer dan ou lekor? Li vinn dan ou lekor, swa ou'nn respir li, kouma taler la mo'nn dir enn dimoun inn touse, swa ou'nn met ou lame lor latab, ou'nn grat ou labous, ou nene, li vinn dan ou lekor. Ki li fer viris la? Li res dan sa oropharynx la. Savedir ou labous, ou pharynx, 4 er tan, 5 er tan. Li asize la. Li asiz dan bann sinis. Kifer li al dan bann sinis? Parski tanperatir dan ou sinis, li inpe pli ba ki tanperatir ou lekor. Ah, savedir li pa kontan saler. Non, li pa kontan saler. Lakoz sa ou trouve dan lemisfer nor, la kot pe fer fre liver la, viris la pe fer dial sa. Dan nou pei osi ena, dan lemisfer sid ena, me li mwin agresif, pe fer so. Viris la, li pa heat resistant. Savedir ki viris la, letan ena lasaler, li mor. Li kontan sa sinis la, parski so tanperatir pli ba ki leres ou lekor. Li kontan sa parti la parski li pli ba. Lakoz sa mo dir, partou kot mo ale, tegn aircon, pa alim aircon. Nou res dan soley, nou res dan saler. Viris la pa kontan sa. Li pa kontan osi letan ena enn ti ler. Enn ti ler vini, ou fer enn ti kouran der, li lav sa, li lav sa. Li pas lor sa latab la, li ale, li netway viris la, li ale. Ou konpran mo dir? Fer ler rantre, fer soley rant dan zot lakaz. Zot pa pou gard sa viris la, pa dan zot lakaz, partou kote. Donk, li vinn dan sa oropharynx la, li res 4 er tan, 5 er tan. Apartir de la, li al plito dan poumon. Li kontan sa tisi poumon la, li kontan manz sa li. Li ale, li detrir li. Li fini li vit vit. Akseswarman, li kapav afekte ou leker, li donn myokardit. Me sirtou o nivo poumon, apartir ou oropharynx li ale. Ale ray. Nou'nn fini konpran sa. Ki nou fer? Ki nou fer? Mo'nn dir zot, lor latab, lav lame. Sak 2 er tan, lav lame. 20 segonn. Ek savonet, ek savon, savon lav linz, lav lame ar sa, ek savonet. Zot ena antiseptik, tan mie pou zot. Zot pena, li pa grav. Savon, li detrir viris la. Me selman, lontan, lontan, fizikman, lav lame, pa gagn viris. Par maler, viris la inn rant dan ou oropharynx. Ki ou fer ar li? Ou les li? Me non, ou gargariz ou labous. Sak 4 er tan, 5 er tan, swa ou ena mouthwash, tou bann zafer gargariz labous, ou kapav aste dan farmasi enn mouthwash. Si ou pena, pa grav. Ou pran dilo disel, dilo tied, ou met 2 kwiyer disel ladan, bien sale, sale, sale. Ou gargarize, gargarize, gargarize. Ou kree enn milie, ou kree enn lanvironnman dan sa pharynx la, kot viris la mor. Ou kree enn lanvironnman, lasidite alkalinize, kot li pa normal. Viris la, li kontan, li kontan sa pH, li kontan sa milie ki ena dan nou loropharynx la. Sanz li. Sanz li sak 4 er tan, 5 er tan. Swa ek dilo disel, swa ek mouthwash, ou sanz li. Enn lot kiksoz ki mo dir, ki mo trouv sa interesan, fer bann inalasion. Pran dilo tied, ou pran enn tigit termozenn ladan. Ninport ki termozenn, mo pa pou sit okenn non, ninport ki termozenn, met li ladan, les sa vaper la degaze. Kouver ou latet, fer inalasion. Ou sanz sa milie la, ou netway li, ou sanz sa. Viris la, ou kas so lakaz, ou sanz so lakaz. Ou anpes li res dan lakaz ki li kontan reste la. Ou anpes li vinn agresif. Kar enn de pou reste, sa, taler nou pou gete, ou lekor pou konbat li. Me la maximum, ou fini, kouma dir, eliminn li koumsa. Se bann ti trik ki ou kapav fer pou ou evit sa viris la. Apre, la mem ou aret li lamem la, ou aret li lamem, ou pa les li al pli lwin. Enn lot zafer ki zot dir, zot dir bwar dilo tied souvan. Kifer? Parski, admeton, viris la dan ou lalang, dan ou lalwet, inpe par deryer, dan sa loropharynx la. Letan ou bwar dilo tied, ou fer li al dan ou lezofaz, dan ou lestoma. Laba li pa kontan. Ena lasidite, li mor. Kouma ou aval li, li al dan ou lintestin, basta, li mor. Donk, zot trouve, ena bann ti trik ki nou kapav fer. Mo pou rakont zot enn zistwar. Admeton, enn dimoun, mwa, mo ti dir zot pa sorti ditou. Mo'nn explik zot kifer pa bizin sorti ditou. Li inportan pou zot pa sorti ditou. Pa sorti ditou. Si zot sorti, zot pe donn zot lokazion tous bann dimoun ki ena viris la, zot pe donn zot lokazion gagn sa viris la. Zot res zot lakaz, zot protez zot fami, zot res ek zot fami, ek zot bann zanfan, zot pa pou gagn viris. Ale ray. Admeton ou'nn sorti, ou'nn bizin al farmasi, ou'nn bizin al sipermarse, ou'nn bizin al travay, ou'nn rant ou lakaz, ou ena enn travay servis esansiel. Ki ou fer? Letan ou pe rant lakaz, ou pe rant ek viris la. Ou pe rant ek viris, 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 partou viris. Lakle viris, lakle viris. Ki ou fer? Ou fer enn sistem de sas dan ou lakaz. Sas. Sas vedir enn lasam, enn ti landrwa ki kominik ek lexteryer. Tou sa bann kiksoz ki sort deor la vini, ou les zot dan sas, dan sa ti lasam la. Ou met enn ti latab dan ou lantre, tou kiksoz sort deor vini, les zot la. Tir ou soulie, ou ena enn ti savat bien prop pou rant dan ou lakaz. Ou tir ou linz net. Si ou kapav ena enn linz pou lakaz akote, si ou kapav ena enn lavabo, ou lav ou inpe, ou rant andan, ou met ou savat lakaz, ou met ou linz lakaz. E sa linz la ki ou fer ar li, avan ou rantre, ou met li dan enn sint, ou met ou pantalon, ou semiz, tou bann zafer deor, ou met li dan soley. 5 er tan, 6 er tan, viris inn mor, papa. Pena viris. E dan ou lakaz, ou'nn rantre san viris. Ou zanfan pa pou gagn viris, ou madam pa pou gagn viris, ou misie pa pou gagn viris. Tou seki ena dan ou lakaz, pena viris. Me si ou rantre bel taper, ek ou telefonn, ek sa, ou zet sa la, ou zet sa la, ou zet sa laba, lakle al la, lakle, fini. Lakaz inn gagn viris, te. Se bann kiksoz ki nou pe aprann. Nou pe aprann revinn basics. Anou revinn dan nou viris. Donk, mo'nn explik zot ki sa viris la ete. Mo'nn explik zot kouma li transmet. Mo'nn explik zot kouma li rant dan zot lekor. Mo'nn explik zot ki kalite dega li fer dan zot lekor. Mo'nn explik zot kouma zot kapav anpes li pou rant dan zot lekor. E les mo dir zot enn dernie zafer. Mo'nn dir zot ki viris la, li pa trouv dan ler. Donk, onetman, eski vremem bizin met enn mask? Mo pa pou dir zot mete, pa mete. Mo pou dir zot reflesi. Si viris pa dan ler, ki zot krwar zot pou respir viris la? Alariger, mo ti pou dir zot, li pli inportan met enn per legan. Alariger, me mo pa pou dir zot tousala. Mo pou dir zot, enn mask, ok. Mo pou dir zot kifer zot kapav met enn mask. Zot kapav met enn mask parski li rapel zot toultan vinn alord, fer disiplinn, pa met zot lame dan zot labous. Sel lavantaz mo trouve met enn mask. Me otherwise, mo pa trouve kifer. Amwin, dan zot lakaz ou dan zot anvironnman, enn dimoun pe touse ou pe eternie. Sa dimoun pe touse, eternie la, li, li met enn mask. Li, li met enn mask. Li, mwa, 100% dakor. Me gete, ou pe asize dan ou zardin, ou pe asize ek ou fami, pa bizin met mask. Li pa servi nanye. Parski mask la, ou pa pou gagn viris la, ou zet enn dimoun pe koze, ou pe dibout. Alor, vomie dibout 1 met, vomie lav zot lame, vomie fer pran bann prekosion ki mo'nn dir zot, ki al perdi zot letan ek mask. Aster, mo pou dir zot, enn mask kapav ena inkonvenian. Taler la, mo'nn dir zot, lor papie, viris la res 6 er tan, 12 er tan. Me dan mask la, si viris la inn rantre, 6 er tan, 12 er tan, li la la, hein? E mem mask ou pe reservi. Ah, mefie zot bien. Mo pa pou donn zot konsign servi mask, pa servi mask. Mo pe donn zot explikasion, zot servi zot bon sans pou zot trouve ki, mo trouv partou dimoun pe servi. Bann dimoun krwar mo'nn met enn mask, mo'nn fini proteze. Pa li sa, frer. Pa li sa. Pa ou'nn met enn mask, ou'nn proteze. Viris la, ou pe trap li, papa. Li dan ou lame, ou pe met li dan ou labous, sa ki grav. E la, dimoun krwar, be mo'nn met enn mask, mo kapav al sipermarse, mo kapav tou seki mo kapav, mo kapav fer sa, mo kapav fer sa. Pa li ditou. Mask la, li enn fos proteksion. Mask la mete, petet li gard enn disiplinn ar ou, li anpes ou, li fer ou rapel touzour alord, pa met lame dan labous. Fair enough, sa ou kapav met enn mask. La, mwa, mo pa servi mask, mo pa trouve ki bizin servi mask. Amwin mo an kontak ek enn dimoun ki pe touse ou ki pe fer isi, fer laba. Enn dimoun ki pe touse, ki pe eternie, wi, li servi mask. Mo panse, mwa, li pli inportan, zot lav zot lame. Viris la, so mod de transmision pli inportan, se latab, se pwagne laport, se take, letan zot alim take, zot sort deor, zot vini, zot lame inn tous enn viris, zot alim take kouma zot rantre kot zot, ser lame, sa bann kiksoz la, e bon, sa mo trouve ki inn arete, hein, dimoun fer koumsa, ou koumsa, fair enough, sa mo trouv sa bann tre, tre bon labitid, e ki petet nou bizin garde, tou, fer labiz, sa se bann mod de fason ki pou vre. Mask, mo pa trouv li vremem, vremem enn itilite. Si zot anvi servi, zot servi. Si zot pena li, pa fatig zot latet, pa pou sa ki zot gagn malad, sa malad la. E les mo dir zot enn dernie zafer. Lakominote siantifik pa pe les zot tronpe. Ena boukou travay pe fer. Boukou, boukou travay. Kat kalite travay. Premierman, medikaman. Ena boukou resers pe fer Ozetazini, an Chine. Ena boukou medikaman pe fer, sa mo kapav dir zot. Nou ena, yer mo ti pe koz ek bann koleg italien, ena boukou medikaman pe fer an Itali osi. Donk sa pe marse, li pou vini biento. Ena vaksin pe fer, nou kapav fer vaksin fasilman, li pou pran letan, me nou konn so bann genes, sa viris la, li pou pran so letan. Nou pe get sa bann pasian ki deza gagn sa maladi la an Chine ou ayer, nou pe sey examinn zot disan, gete si pa kapav fer antikor ek sa bann disan la, pou kapav ed nou bann pasian. Ek dernieman, seki gouvernman, seki tou pei pe dir, pa fer gathering. Les sa maladi la vini dousman, dousman. Sa maladi la, mo'nn dir zot, li agresif, mo'nn dir zot ki li bien kontazie. Les sa maladi la vinn dan nou popilasion dousman, dousman. Noumem, nou pou devlop nou prop iminite. Letan enn zenes gagn sa, dan 80 % de ka, li pa pou mem kone li gagn sa. Li pe gagn sa, koumadir, li pe gagn lagrip. Li pou devlop so iminite, li pou devlop so antikor. Obout enn serten letan, nou pou abitie ar li. Bann personn aze, bann personn a risk, zot, nou bizin protez zot. Lakoz sa, zordi mo trouv an Izrael, zot pe dir, anou protez nou bann vie dimoun, anou protez nou bann dimoun frazil. Si nou anvi fer zot enn kado, nou pa al get zot, nou pa al anbras zot. Nou anbras zot par nou telefonn, par WhatsApp. Nou evit, nou bann dimoun ki inpe pli for, nou evit anou pou donn zot sa viris la. Ek si zot gagn sa viris la, zot pa pou sorti ladan. Donk nou bizin protez zot. Donk, kat fason, ena medikaman ki pe devlope, ena vaksin, ena bann antikor apartir bann disan bann dimoun ki inn gagn sa maladi la. Ek evit cluster, evit zwenn dimoun letan pa bizin zwenn dimoun. Les sa viris la, les nou lekor aziste ar li, les nou devlop iminite. Si 60 % nou bann dimoun inn gagn sa maladi la, inn devlop sa iminite la, nou fini gagn sa batay la. Me nou bizin gagn li dousman, dousman. Lakoz sa pe dir zot pa les enn sel kou tou dimoun gagn, tou dimoun pou gagn li. Me tou dimoun pou gagn li dousman, dousman. Si boukou dimoun gagn li enn sel kou, boukou dimoun al lopital, nou pe agrav lasitiasion. Evit cluster, evit gathering, evit al an mas dan bann landrwa, dan bann sipermarse, dan bann landrwa pou aste bann legim, tousala. Evit al, ale in a staggered way. Letan zot rant dan bis, letan zot rant dan bann mwayin transpor, letan zot pe marse, pa vinn ansam, ansam. Enn vinn la, 1 met apre, 1 met, parski viris la fini tonbe li. Li ale koumsa. Gard distans 1 met. Lerla zot pou trouve, dousman, dousman, nou pou konbat sa bann viris la. Ki bann konsey mo ti pou donn bann dimoun aze, bann dimoun ki ena malad leker, bann dimoun ki ena bann febles de lasante, insifizans renal, lipertansion, diabet? Mo ti dir zot bwar boukou delo. Taler la mo dir bann delo tied. Bwar boukou delo, boukou delo. Enn fason, si viris la inn rant dan zot, li pou avoy li dan zot sistem dizestif e zot pou sekret li dan zot lirinn e zot pou dizer li, zot pou bann anzim pou fini li, li pa pou al dan zot pimon. Dilo tre, tre inportan. Mo ti dir zot, maximum frwi, legim zot kapav manze, verdir zot kapav manze, manze. Ena plin vitaminn C. Si zot ena lot fason pou gagn vitaminn C, bann konprime, pran li. Si zot ena dimiel, pran li. Li tre, tre, tre inportan. Mo ti dir zot manz bann frwi nou pei. Nou ne dan sa pei la, nou manz frwi nou pei. Nou bann papay, nou bann zanana, nou bann goyav, bon, la pena mang, me tou nou bann frwi, nou bizin manz li. Mo ti dir zot res dan soley, res dan period, res dan bann landrwa so, pa res dan bann landrwa limid, pa res dan bann landrwa ena freser, freser. Pa fer sa. Mo ti pou dir zot, fer sa baryer ant lexteryer ek zot lakaz. Gard sa bout lakaz la, zot safety zone, zot ti kokon pou zot, zot ti landrwa, pena viris, pena nanye, zot safe la. Zot an kontak ek lemond exteryer par telefonn, par isi, par laba. E mo ti pou dir zot, pran zot bann medikaman bien, pa bliye pran zot bann medikaman. Minister pe fer enn travay exelan. Farmasi pe fer enn travay exelan. Lasante, se enn servis esansiel e nou, nou la, nou pou ed zot. Dan bann lopital, dan lopital ki mo travay, nou pe evit gagn regroupman. Nou pou get tou dimoun, me de fason etale. Nou pou get irzans an premie. Nou pou fer, bon, sa se enn lot deba, me selman mo kapav dir zot enn zafer, boukou travay pe fer par Minister Lasante, par gouvernman, par bann komite siantifik, boukou travay pe fer pou ed zot. Me zot bizin ed nou ed zot. Zot bizin ed nou ed zot. Mo'nn explik zot sa viris la. Zot konpran kouma pou konbat li. Mo'nn explik zot kouma li rant dan zot lekor. Zot konpran kouma pou evit li rant dan zot lekor. Pli gran konsey nou pou donn zot, pa fer cluster, pa fer ti group ant zot, pa res ant zot. Zot pe agrav lasitiasion. Sa viris la pe fer nou aprann boukou leson. Boukou. Kifer li pe dir nou res lakaz? Li pe dir nou res lakaz pou ki nou rekontan nou bann zanfan, pou nou rekontan nou fami. Li pe dir nou res lakaz pou nou reapresie ki linportans sa lavi la ete. Li pe enn ti zafer nanye ditou. Get ki kalite gran, gran pei azenou. Samem sa viris la pe dir nou. Li pe dir nou revinn prop, re-reflesi, regete ki zot pe manze, regete ki vites zot pe viv. Aret, ou kone, imin li, li krwar limem bel mari li. Kisannla kone komie pie ena dan zot lakaz? Kisannla get enn fler avan li al travay? Kisannla gete lor sime li pe marse pou li al pran bis, ki pie ena? Kisannla kone kisannla enn ekaliptis? Kisannla kapav disteng enn pie mang ek enn pie letchi? Bon, dakor, bann zanfan nepli konn sa. Kisannla so fot? Nou fot. Nou viv koumadir lemond la pou nou. Nou viv koumadir noumem nou bel mari. Nou kapav touy sannla, touy sannla, koup sa pie la, koup sannla, fer sa, fer sa. E ou la, nou enn invite lor sa later la. Sa ti toutou la, sa ti sat la, sa ti fourmi la, sa ti gangrel la, sa pie la, li ena mem drwa ki nou. Nou pa pli mari ki li. Zordi, get sa bann, tou sa bann boug la pe get nou. Tou sa bann vivan la pe get nou, et vivan la. Zot pe riy nou. Get kot nou gran intelizans inn amenn nou. Afors nou servi sa later la, get sa kot nou vini. Pa fer nanye. Nou aprann. Let's come back to basic. Vwala bann konsey ki mo ti anvi donn zot. Mo swet zot bon kouraz. Mwa, mo panse ki lekor siantifik bien, bien for. Mwa, mo panse ki nou pou konbat sa viris la. Nou pa pou konbat sa viris la tousel. Nou pou konbat sa viris la ansam avek zot. Me mo panse, mwa, pandan sa peryod ki gouvernman inn dir 15 zour nou res nou lakaz la, reflesi boukou lor seki nou liniver ete, seki nou later ete, seki tou antour nou. Zot osi inportan ki nou. Si nou detrir zot, nou pou ale noumem. Nou pe oto-detrir noumem. Mersi boukou.